gaham dibrasa hani rangchakni baya sangno norok bai tini taisa hangai malai phepika norok bai malai mani kaisa kongno sanabagi phepini mia thane to sini Durga Puja Bijaya Dashami nongoi thanga khibi laika palai laika berai laika na je berani to angke to berai jaiga nogo mangno amano kaisa Facebook nongmani eba social media o kaifekya Durga Puja sini borogya sini tipra sarong ya nai Fia kaisa kok sanai amno no jaje etang de kebono tola phonungman ya 1938 to Agartala o kaisa Krishna sini bubagra Krishna Kishore Manikyo Bahadur Durga Bari hani tangi kelangma tongo sa saya kho afro goto afron jibina sini Durga Puja ro palai jagi phayo eba sini 184 Kingdom Freedom to our Tripura ni borok bo palai no phaina Durga Puja ro amuno ke ba amte rokta salai di ke bota bengai lai di ago bibus kango future bright khaji sini TTDC Khumlang Maharani Kanchan Prabha Devi ini 1949 agreement khai but sini Khumlang by tabuk ladago jeta protest wali tongan borong ne oro to 6 schedule se maya kho sini oro ni hai ladak ni develop hai sini tribal area TTD show kare sini TTD area ni tabuk borok bang ma hai ladago kare ingka nai ne ji bo jaga develop to ladago sabse develop tongo sini tribal area TTD Khumlang rok ta se kare bo jugo 6 schedule mane nai developing jak kia develop nuk jagya ekasha amoni karano tongo it just compare okay don't think negative illegal migrants bosong borok paichin borok to kin kerikya mane kerikya pai dekya pala takhak jorate illegal migrants asak kebang ma to Hanya maya bufro ni sini hapai jong khai beka. Bisa saya khona senghai bororok to. But nugui tongoi siui thanai rok bo nugui tong phano kunu khailang ya. Saksang ni faidao mang thango. Pia seng dabugla ready ma tongnai. Amano koina musungko. Sini bo bishot sini future sini next generation borok ready ma tongnai fight ni bagai teka soko parents rok na te student rok na kacharnai ini teraino guide khaji kaham ke eba taya kadi logiri di jada Kasia ko borong no halengkan taya kadi dera mongodeng nugui tongo nor nugo iPhone I can news so kaisa news phayo kaisa ko jara student pori tongnai eba matric 12 11 borok bo central job ni bagai khardi eba jugaldi eba norok saimi yang tong hangke parawonek borok tongo khasijak eba job ri tongnai rok bo tai amte rutu kui tongnai rok borong no singdi class 11 12 tongnai rok to class 10 pass ngor ta hak saimi ya borok
si class adro ba khasina jo tongo mane jetabo parents ongno ma samani bijini serai class 10 panuga 11 12 tongkhangke central job rok ni bagai jogal di ni sadi da siang dongke paran borong tam tam recruitment ketal phai tong ni singdi da parents ongno bo ini serai nya guide gaham khai kutugo rohnang thong angbo norok khaino bekar borong no poralekha khaibo paibo takha gora kono korei try khayo but pasungo final merit list hajangke bumung sokpaya mama abone life messing sako amono tangni simi try khai tongdi nongni age limit rok pai thangangke norok apro khaisoi kon lab korei terek gagok di buskango lumani norok bai kerengna hamani kerengmaya onek balokha amono khayo norok norno kisa sa 1% panok khawana ngre man khan bangi ka ha je saje to saje tongnai je sajangnai bok to sajangnai asang nong gangke norok bai tini malai family dipra sakojogo kadi lai bumao sejak di culture kinang lai buma norogei ini ti prasa kujogo kathong hambai sajari tong like subscribe share khanya tapok